Rongkhang havar amei ahin pen kechengsi chongmeipi ajai mek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Doloni along pini Chiti niphai 1 arni Rongkhang havar amei ahin pen kechengsi chongmeipi ajai mek kedengpon. Ahok, pirthe along khei son suri do. Lapen khei tin sitame methang methang pindeng sumpot lamlun chedoret. Laso angbong pen Karbi akhei ta isi lo. Lasi Karbi akhei ta isi khei ingthimlim akhei binong pu chemathasi, jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei le pu athepi enponsi, Rongkhang havar amei ahin pen Karbi akhei non ansose Karbi jutang jubat pindeng sumpot lamlun aron atang pachan thunang pusi, Rongkhang havar amei ahin pen bidi sore chepachoisi chingvai chingsaipon ajai mek dengpon. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen chepatirpiponsi pining aningkan Karbi Youth Festival ingdeng 50 kepleng ahut kengdongdang kedam kachepathe ahut world record kelongdun abangphu atum aphan an sitame nong-e pajirpon. Labangso kengdongdang kedam kachepathe ahut Rongkhang constituency arlo pen kachepatedun pen nong-e kachepalongdun kadokave pen bang 36 abangphu atum chepahaidunsi nong-e lapen certificate alo sitame chepalongdunlo. Labang 36 angbong pen Angtong Kro, Soisoi Terang, Sarson Rongphar, Hakim Terang, Jirsong Rongphar lapen ajirpo atum sitame nong-e chepalongdunsi Rongkhang constituency aphan isi thedung nongme kevanpilo. Bangso Rongkhang havar amei along mei charipon akehai Rondhiram Kro pensi mei charipon. Lapen bangso amei along manpeng pen kachetongdun akehai Bholeswar Hanse, Joydhon Bey lapen Chesong Ingleng lapen penang an manpeng kethe atum chetongdunsi Karbi poho pen archoponsi jaimek ingsamjin pen pachunpon. Pini labangso ajaimek kedengpon abang lapulo. TDP amei pen kethikpon chongmeipi amei ahavar tin ta donangji pu pen pini kejutsi alanglitum TDP amei pen kethikpon, la Chiti achiklo niphai 1 la Bhomkuru arni nelitum ladak labangso chongmeipi amei abang nelitum pachunpon. Ladak abang laso along nelitum kachingki kachingvaipon abang lapu henlo, alanglitum kethikpon ateng pen labangso along aban abangke free nangpo, akimi abang ako la committee akimi abang sengthu nangpo pu pen nelitum pini sengponlo. Labangso along sitame kedamtang along sita neli si amei phulo, sitame dak kadokave pen neliphan nangjongponthu pen neli akimi along sitame pini kesengpon along sitame neli si amei phulo. Lapen alangli Ingleng asangho, Chesong Ingleng alangli ta neli along pen klemrapet alangli non kongchunvangsi arpulo. Lasi ilitum TDP atum pen labangso an abang nelitum aphan nangdeclare ponlo lapen bang 33 do ladak kadokave pen, labang 33 pen nelitum along bang 36 ladak nelitum bang kethom bak nelitum aru jokponthu longlang pusi nelitum aphan TDP amei pen nangthan tekang. Chongmeipi amei ke pudamlo pulo tangte pini arni asonthot abangke havar kethom ane pini si dolo pu jumo TDP amei atum. Lasi alanglitum tame haladak pini arni chedamlo, hala alanglitum arpu ateng pen TDP amei atum tame ilitum along kurvangthu alangli Bhobon Tokbi akehai nelitum along pen alangli si dak a convener lo mate ilitum a in charge lo. Alangli vang pen nelitum aphan pini kadokave asai nangthan tekanglo lapen ilitum dak 30 sose ahavar do. Labangso ahavar along pen kadokave alangtum kedamtang Paipai kalibon, halatum Paipai chiklo kalibon, so aphrang achiklo abang niphai 15 pen. Niphai 15 pen deng pen non ilitum la Chiti achiklo niphai 1 anlo, lasi pini ke kejutsi labangso chongmeipi amei alanglitum tiri amei pen kedengpon kejutsi arni lo, lasi ilitum Rongkhang atum ta pini arni si nelitum pachunponlo lapen. West Karbi Anglong Baithalangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.